Еврей. Нежинский. Чисто технически победу одержал Николаев Роман, Республика Саха-Якутия. Нужин Егор, Амурская область, Ишеев Лубсан, Республика Бурятия. Приготовиться, весовая категория 79 килограмм. Чердонов Ринат, Республика Саха-Якутия, Очиров Галсан, Республика Бурятия. Пожали руки, пожали. Мне бы кто-нибудь интернет бы раздал. Ты чё? 2-2.